teman-teman, jadi hari ini aku mau bikin slime. Ayo yuk. Jadi ini alemnya. Wede, seru tulangnya. Ini pertama kali aku bikin slime di YouTube channelku, jadi aku seneng banget. Dan aku suka slime. Di kamarku. Untuk cas laptop, iPad. Enggak itu malah aku ngomong. Enak banget gelunya, lihat tuh. Aku skip dulu ya. Nih, aku ulang. Nih, aku tadi skip itunya pas lagi ngaduknya. Soalnya bro ini kayak nasi, ya ampun. Aku tambahin food coloring dulu. Kau cemberut. Duh. Aku tangannya basah. Cici bisa buka gak? Coba. Cici gara-gara tangannya basah. Tuh, itu apa? Food coloring. Full coloring. Itu paint. Kayaknya ngapain nanya lagi kalau udah tahu. Kau cemberut. Nah, dicat ya. Ayo kita ngaduk. Ini kayaknya jadi pink yang sangat compreng ya. Oh my God. Sabar guys, aku potong mixingnya dulu ya. Bye. Tetesin activator. 1. Dah. Ayo kita aduk. Sesuaiin boy. Ya ampun. Jadi dong teman-teman. Ih. Boy semprotin activator. Wih. Nah, gini lah ya. Hasilnya sabar dulu, kok malah jadi tofu? Guys, jadi tofu gagal. Ya udah nggak apa-apa. Aku coba lihat resep lain dulu. Ini aku tambahin shaving cream yang kok malah gini? Itu shaving cream bukan? Iya. Bener. Aduh, ya ampun iya. Itu sabun. Enggak, shaving cream. No, sabun. Shaving cream. Gak percaya. I gak bawa you ambil sabun. Daddy punya shaving cream. Enggak. Ya ampun, adekku gak percaya aku guys. Ini loh shaving cream. Makin butter dong, aku tambahin lagi ya. Guys, adekku nangis. Ini aku lagi aduk, kayaknya better sih. Aku coba taruh air.